I know say dem go say this one, what is it your concern? Is it your business? Rema, you no try. Amagwomogwan ebo ogbe. Rema, you na my brother, you na my blood. But Shallipopi say no dey call me blood when me and you no relate. Because the gather na my matter, dem dey debate. No, this one no be him. Shallipopi, I understand your lyrics very clearly, but this one, yes now. I greet you according to your sign. Good morning, good afternoon. The mood wey me take come outside right now, so I see post wey be say Tunde Ednut post about Rema, our Rema, our Benin boy. No, Rema, you no try for this one o. How you want to dey drive two car? How many leg you get? Wait. If dem see truth, make dem dey talk. Because somebody still comment am. No, I no get anything o. Normally, you see, Rema, e big pass some artists. I no call name o, but if you want me, I still call am. I go call am. I no dey fear your papa. I no dey fear anybody. You understand? So that one na first of all. Rema big pass all some artists. You hear me so? People comment am now. They comment am, make I go there, make no be like say na me post am, come write am. This one Tunde Ednut na him post am o. He post the car. See car. Rema carry 750,000 million, almost 1 billion, take buy two car. You no try for this one o. I no go lie you o. I no go lie you. Our brother Kizz Daniel talk say, if you like me, you get 100 house. Na one house you go sleep at a time. You understand me so? Except say maybe the person don met. You go sleep for here, before 12 a.m. you go still run. Before 1:30 you go still run go the other one. That mean you don met. You no fit sleep put like say you sleep now, you sleep for, as you sleep for one. If you see happen sometimes, so maybe you don be wizard. You sleep for one, you go still sleep for the other one. How you want it possible? Hey, make I read few comment. Rema, you no try for this one o. Two car, two, almost 1 billion. Hey, yeah, man. We know say yes, normally you rich, you get money. You na boy wey be say you suffer, dey do your own, you dey carry your line, you no dey intrude in anybody business. You dey do your thing, dey go, you dey do your thing. But this one, I no support this one. Two car too plenty. The money is too big. Ah ah. Some people go say, you go see this video now. Abeg share o. Comment, no problem. Me don talk my own opinion. You get the right to speak your own mind. This is my mind. Somebody say, Rema is bigger than, okay o. Rema is bigger than Davido. That one na you know. I just like Edo people wey dey online. They are not tribal. Be that one I wan talk. Abeg carry your water. That slide to the last slide. Wow, it is me or e sound like the old Wizkid. Low-key billionaire, no noise, very sweet life to live. Congrats to him. Na so I take splash. That's a lot of money. Congratulations, go reach all of us. Amen. Yes, go reach all of us, of course. Work hard too while you wait for your turn o. If you no work, you no go see anything o. That one na sure. But this is too big. He say this boy, see the comment for here, gen gen. This boy don ever help poor people before? Just ask him. Tunde Ednut reply the person o. See am, see the comment for here. Na him be this one. Tunde Ednut reply the person. He say he doesn't owe anybody nothing. Na kids take this money buy only one car. What about that? Which one you and your cousin buy? Okay. Tunde Ednut dey reply people. You dey see me so, sometimes you go just see my mind to reply some all those troll wey be say they call your comment section, but I'm sorry, so I don't know what they are doing, because if they know wetin they dey do, wetin they dey do, they no comment all those, you know, understand? But na part of life. Today maybe you dey in the mood to, no be everybody dey reply, so people still curse am. My own be say fine. The first comment wey talk say when Tunde Ednut talk say Rema no owe anybody anything. The boy ask am say whether Rema don help anybody before. Okay, good. This one na fine. Rema no owe anybody anything, because when the guy dey come up, nobody give am any helping hand apart from him family. Before we come discover am for music, then come dey stream him music. That one na still help, if you ask me. Okay, good. Because if we no stream him music, e no go dey everywhere wey e dey today. So that one na sure banker. India people no go play music. The whole wide world no go play am. Na true be that, because if so many people dey wey say they don sing music, na only dem dey hear am. You understand normally, but this one, no say make I no be me wan tell them wetin wan use money take buy o, but this one too plenty. No na 1 billion for two car. When I see through talk na for this economy, car wey be say Car na problem normally on your own. If you no know, if you be car owner, you know wetin I dey talk. Car is a problematic because once you don okpa, if you even ask me, if you ask me, if you get money, na landed property good pass o. You make sure say you buy am for squat place wey be say e dey very secure, and no be the one wey be say na backyard buying you buy o. You know wetin I mean by backyard buying? As in, you just buy am. No, verify it, have everything. You know say yes, government no go take this one. Make sure say no be government land and all of that thing. You build your house. Motor, AC no give you problem, the door go give you problem, the engine go give you problem. Before you know, say you don do this one. Before you know, you even dey on your own sef. Maybe you park, one mumu killer driver go your come your go your batch you anyhow. Na Lagos we dey talk. Plenty things na every day dem dey change car colour every day. Omo, I no know where. First of all, I no even know which road. Rema, which road you wan drive that motor? Anyway, congratulations, I congratulate you, because if you be my brother, I say brother, no buy, use money for this one, use money for, but who I be, who I am. But this is the only way I can talk. Abeg share this video, whether you get my own point o. But if you still get another opinion wey still pass my own, drop am. Don talk my own o. Rema, you no try, no lie, you no try. You na my own. Umayiya, yeye, umayiya. Oteme, you did not try. I'll see you for the next one o. I don talk my own.